Селам алейкум, достлар, сабалар хайыр. Йылы январнын 13-нде Русияде Деври матбуат, Кутлеви хабер васталарының хадимлері журналистлер йылы о Зенат байрамыны қайт етелер. Бүгін Килев хамызда матбуат күні ақында лаф етежекміз. Русия матбуат күні бірінші газетанын басылып чықарылмасынен бағылыдыр. 1703 сенесі январнын 13-нде Русияде бірінші Петрнын эмирінен Москвада рус тілінде чыққан газетанын бірінші саны басылды. Белли олғаны кеби 1883 сенесі Терджиман адыны ташыған бірінші Қырым татар газетасы дүния yüzü көрді. Тамам шу вақытта Қырым татар Деври матбуатының тарихы башлана. Екәне бір халықта екәне бір газетасы бар еді, Ленин байрағы ана тілінде шыққан. Ve çok adamlar şu gazetаны оқып, өз тілini unutmadılar. Edebi тілini öğrendiler. Деври матбуатының ішінде баш муарир муим роль ойнай. Меджмуа ве газеталар оге адымлап ингишаф етсін деп, тамам шу инсан ижади коллективінен берабер оқуйдыларының сайысыны арттырмақ, рейтингіні көтермек үшін чешет yollarını қыдырып тапа. Esas vazifemiz bizim Kırım Tatar tilini saqlab qalmaq, inkişaf ettirmek. Halkımızın öz ana tilinde malumat almak, haber almak, yanlış şeyler öğrenmek için büyük bir imkandır gazetamız. Газеталар тіліміздің инкишафында муим роль ойнап büyük isse koşmakta. Çok insanlar өз туған тіліні тамам газеті ve mecmualar vasıtasымен öğrenip келді. Kırım Tatar matbuatının esas mevzusu halkımızın medeni mirasını yanıdıp tüklemek ve saklamaktır. Şu mevzuga muntazam surette makaleler basımlıkta. Bizim gazetamızda tek büyükler için değil, bağlar için de mahsus makaleler, materyallar verili. Bağlar arasında konkurslar geçiremiz biz bütün Kırım boyunca. Ondan sonra bizde folklor, halk ağıt yaratıcılığı rubrikası var ve anda folklor materyalları verili. Hangileri ki evvelde basılmagan, hiçbir yerde olmagan. Yani ilk sefer bizde ekskluzif özgün materyallardır olar. Ondan gayrı bizim gazetamızda ne için böyle deyimiz rubrika var mesela. Atalar sözleri, aytımlar kaydan kelip çıktılar. Газетларның esas yönelişi Kırım Tatar тілінің inkişafı, edebiyatı ve medeniyetімізде сақлана. Келіңіз ana тілімізде çokça gazet ve jurnallarında yazılıp milli medeniyetімізге қол тұтайық.